Дорооболорун күндү көрөөччү Саха телевидениетыгар сайдар сайын киһээҥҥи сайыҥҥы эфирбит эмиэ саҕалыыбыт. Ол курдук бүгүн биһиги эһиги барытын көрөн бу Хотун Бүлүүттэн көрөн дьэ барытаайбыт буолуохтааххыт. Ол курдук бүгүн биһиги Үөһээ Бүлүү улууһугар ыалдьыттыыбыт. Бу манна улуус киинин киин болустар кэллэххэ дьэ улуус хаартата баар. Онон манна биһи үктэниэххэ кэлбиччэ бу Үөһээ Бүлүү улууһун Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэ кэлэммит үктэнэбит. Бу улуус биллэрин курдук бу улуустан элбэх культура, наука, политика уонна общество үлэһиттэрэ тахсыбыттара. Бу былыр-былыргыттан биир олоҕунан, итиэннэ хороҕор биир кииннэнэн уруулуу улуустарынан Бүлүү уонна Ньурба буолаллар. Манна үгүс кэмнэргиттэн араас биллэр политическай, общественнай деятеллэр тахсыбыттара. Уонна биллэрин курдук Мин билэбинэн манна Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, Сэбиэскэй Союз Геройа Алексей Афанасьевич Миронов төрөөбүт дойдута буолар. Онтон дьэ бу манна Үөһээ Бүлүүгэ сылдьан киһи үгүс суруйааччылар да баалар, онон киһи хаттан сырыытын хаҕалын хөбүү диэн үгүс толкуйга түһэр. Манахаттан бачча бу этэргэ дылы били улуус нэһилиэктэрин барытын көрдөрөр карта баарын кэннэ үгүһү киэнэ толкуйдаабаккабыт, оттон биһиги билин дьэ этэргэ дылы хэрэбэ быраҕан көрөбүн. Манна манна манньыаттаах этим ханнара. Манньыаппын ылыахха уонна оттон дьэ хайа нэһилиэктэн бүгүҥҥү биһи Үөһээ Бүлүү улууһун кытары билсиһиибитин саҕалабыт уонна билин дьэ билиэхпит. Ыллыбыт уонна манньыаппытын бырахтыбыт. Оксия, ол аата биһиги билигин дьэ Боотулуу диэн бачча Үөһээ Бүлүү киинигэр кэлэн бараммыт аны төптөрү үһүс уҥа бараммыт дьэ Боотулуу нэһилиэгэр айанныахпыт. Мин билэрбинэн Боотулуу нэһилиэгэ диэн дьэ бу улуус ки улуус саамай кырдьаҕас нэһилиэктэриттэн биирдэстэрэ буолар. Маныахаттан дьэ бу Боотулуу нэһилиэгэр таҥара дьиэтэ баар буолуохтаах. Итиэннэ бу хаас социальнай ситимнэринэн дьэ үгүстүк киэҥ тарҕаммыта дии. Кубалаах оҕонньор диэн дьэ Кубалар күөлгэ устаһаччылар диэн арааһы Ысапов ити нэһилиэккэ баарда былаах. Онон күндү көрөөччүбүт, билигин биһиги Боотулуу нэһилиэгэр Күндү көрөөччү, билигин биһиги эпипи курдук Үөһээ Бүлүү улууһугар сылдьабыт. Ол курдук манна Бүлүү өрүс хоту өттүгэр сытар биир саамай бөдөҥ нэһилиэктэриттэн Боотулуу нэһилиэгэр ыалдьытта кэллибит. Манна биллэрин курдук 853 киһи олорор сүрдээх улахан нэһилиэк. Онон Бу нэһилиэк саамай килбэйэр киинигэр сүрдээх үчүгэй тутуулаах маннык хахалыы балаҕан баар эбит. Онон биһигиттэн саха дьоно буоларбыт быһыытынан биллэн турартан балаҕантан боотуну кытта билсиһиибитин саҕалыахха. Мэһэнэхпэр манна оттон үлэһиттэр баар буолуохтаахтар. Дорооболорун. Дорообо. Дорооболорун. Бу хаҥа биһиги нэһилиэкпитигэр кэлбиккитинэн бу оҕолорбутун дьэ итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна дьэ үчүгэй баҕайытык дьону сэргэни кытта кэпсэтэн бэйэҕэ сынньанан барыаххыт диэн алҕаатаҕым буоллун. Махтал. Эн ити кымыс кымыста. Аха, уохтаах кымыһынан дьэ. Дьэрэ. Ол олохтоох оҥоһуллубут былыргылыы оҥоһуллубут кымыс уонна биллэн турар хахалы алаадьынан була дии махтал. Бу биһиги нэһилиэкпит сүрдээх үчүгэй былыр-былыргаттан аатырбыт нэһилиэк. Дьоно-сэргэтэ улахан учуонайдар бу оскуолабытыгар үөскээн улаатан таххыбыттара. Ол курдук биһиги эһиил Боотулуу төрүттэммитэ 250 сыллаах үөрүүлээх юбилейа буолуохтаах. Онно биһиги чэ бу быйылгаттан уопсайынан бэлэмнэнэ сылдьабыт. Туох-туох буолуохтаан бу эдэр ыччаттар бэйэлэрэ үчүгэй баҕатык тэрийэннэр кинилэр ыһыаҕы тэрийэн иилээн-саҕалаан ыытыахтара диэн биһиги сүрдээҕин махтанабыт, үөрэбит ол оҕолорбутугар. Уонна дьэ бу саҥа кэлбит ыалдьыттары оттон хаһан баҕарар ыал ийэтэ оһоҕу аһатан, аччылаан эдэр, эдэр дьону алҕаан ыытыахтаах этим. Оту бу оһохпут Дьэттэн билигин биһиги тэпипи кудуйте Боотулуубут нэһилиэгэ эһиил 250 сыллаах бүрүөн бириттир. Чахчы дааны бу маннык баай историялаах нэһилиэктэр биһи сахабыт сиригэр олох аҕайаҕа суохтар. Онтон биир биирдэстэрэ бу Боотулуу буолар. Киниттэн Бүлүү Үөһээ Бүлүү улууһун түөрт бөдөҥ нэһилиэктэрин ахсааныгар киирсэр дии буоллахпына. Оннук киирсэр биһиги туохпут онон дьэ бу оҕолорум кэлбиттэринэн оттон оһоҕум оһохпун аһатан сиэтэн үчүгэй баҕайытык сылдьан. Сиргит сирбит уоппут иһиитини сымнаҕастык көрүстүн, үчүгэй баҕайытык айаннаан дойдугутугар этэҥҥэ айаннаан үчүгэй баҕайытык тиийээриҥ диэн тураммын бу уоппун аһаттым. Ити курдук арчыланаммыт, сахалыы арчыланан билигин биһигиттэн Боотулуу нэһилиэгэр баар эмиэ биир баай историялаах тутуу үлэтин хамнаһын туһунан билсиэхпит. Бу Бу диэни балаҕаммыт туһунан дьэ кыратык билиһиннэриэххэ. 2015 сылга эмиэ юбилейдаах сылга киирбиппит. Онно бу нэһилиэк администрациятын баһылыга Дьарааһынап Өлөксөй Бөтүрүөбүс сүрдээх үчүгэй дьиэни бу кырдьаҕастарга туттаран биэрбитэ. Онон биһиги бу бу дьиэҕэ олороммут оттон хаһан даҕаны түмсэммит кырдьаҕастар бырааһынньыктыыбыт бэйэбит хайыҥы хайыҥыны былырыҥаттан хаҥа титии киирбитэ быйыл кыһыҥҥаттан онон хайыҥҥа өттүгэр урут эрэ сылдьар түмсэр этибит билигин ото бу ыарыы мэһэйдээн үчүгэйдик түмсүбэккэ сылдьабыт. Эппиттэрин курдук бу истиэни эркиннэригэр өттөн биллэн турар нэһилиэк бас-көс дьоно бу манна өттүн үгүстүк мустар дьүөгэлиилэр дьэбэлэрин мэтириэттэри маннык үйэтиппиттэр. Онон дьэ бу манна кэлэннэр биллэн турарыттан хас биирдии саха киһитэ кэлэн мантан иһин биириттэн бу аҥардас көмүлүөк даҕаны буоруутуттан кини арчыланар дорооболорун. Уоннаттан бу курдук аты биһиги Боотулуу нэһилиэгэр сырыыбытын саҕалыыбыт. Уоннаттан билигин эппиттэрин курдук бу нэһилиэккэ баар саамай кырдьаҕас мин ол тутууну көрөөрүмүн бу манна кэллим. Хандан олох ол туруккуттан ити тутуу туһунан дьэ истээччибин элбэҕи онон буллаҕына бу тутуу туһунан саха сирин олохтоохторо хайаан даҕаны тиэрдиэххэ наада дьаһаналаахпын. Онон биһиги кытары тэҥҥэ Боотулуу нэһилиэгин устун күрэйдиэххэ. Боотулуу нэһилиэгин биир саамай киэн туттуутунан бу курдук архитектурнай дьиэ буолар курдук таҥара дьиэтэ бу манна баар. Кини биллэринэн 1901 сыллаахха тутуута саҕаламмыт уонна 1905 алта сылларга дьэ үлэҕэ киирбит. Онон бу туһунан биһиэхэ дьэ Василий Лукич Васильев Боотулуу нэһилиэгин ытык олохтооҕо биһиэхэ силимнээх Василий Лукич Төкүн уонна дьэ бу таҥара дьиэтин туһунан кэпсээтэххэ, оттон ити эпиппит курдук 1905-6 сылларга дьэ үлэҕэ кини киирбит. Хайа таҥара хайа таҥара церковынан буолар? Бу буоллаҕына, дьэ кини Николай Чудотворец диэн Святой Николай Чудотворец диэн ол таҥара аатынан ааттанан ааттаммыт таҥара дьиэтэ буолар. Бу таҥарабыт дьиэтэ этиллибитин курдук 1901 сыллаахха акылаата түспүт. Акылаата буоллаҕына дьэ бу миэтэрэ кэриҥин аллара хаһан түһэллэр эбит траншея курдук. Онтон аллараттан тутан таһаараллар эбит. Этто. Дьэ, онон буолла бак онон да буолуо бу туохтаабакка турар, олох үчүгэйдик турар. Бу таҥарабыт дьиэтэ. Уонна кини тутуллубут историята буоллаҕына маннык. Ол 1901 сыллаахха Хургулукка диэххэ билиҥҥилии. Уруккута Баҕадьа диэн. Онно Киэҥ Күөлгэ уонна Чинэкигэ уонна бу Кырдалга хэрибиэй түһэрбиттэр. Оччотооҕу аҕабыттар. Хаччыны үөһэ быраҕаннар дьэ өрүөлүнэн түстэҕинэ ол сиргэ тутабыт диэн. Буот онно буоллаҕына дьэ манна өрүөлүнэн түспүт анараа сирдэргэ түспэтэх. Ол иһин дьэ бу манна туппуттар. Ити эппиппит курдук дьол аллараттан метрэ курдук аллараттан хаһан таһааран акылаатын түһэрэннэр нэн алыччы хоточчут биэс сыл устата тутаннар тыытя 906 сыллаахха бу таҥарабыт дьиэтэ дьэ олоххо киирбит. Оттон бу манна билигин да көрдөххө олох быһыыта таһаата олох үчүгдүк турар эбит дии. Олох наһаа үчүгдүк турар. Бу манна буоллаҕына дьоҥҥо манна дьэ олорор били нэһилиэнньэҕэ буоллаҕа дии. Онно буоллаҕына туох түһэрбиттэр? Түһээн. Ол түһээн буоллаҕына бу курдук эбит. Ыал аайыттан уоннуу дьэ толуу маһы булуохтаахтар диэн кээмэйдээх. Аны бу кээмэй буоллаҕына ити төбүс тэҥ мастар курдук төгүрүк. Ол оннук уобуруччуга батар уонна толугураабат буолуохтаах. Эбит. Ол иһин ити көбүс көнө. Мастары бары тэҥ төгүрүктэр дибэт да. Бу маннык киллэрэр буолуохтар ити уобуруччанна. Төгүрүк ол иһин төгүрүччү хуору. Бу кэлин араха атын сыаларга эмиэ тутуллан турбут буолаа бу дьиэ. Оттон кини буоллаҕына ити 1906 сылтан ханаан көрүбүт 1906 сылга манна дьэ биир эмэ өтөхтөр бааллар буоллаҕа дии. Маннык сахалыы тутуулаах онно манна. Дьонно бу баччалаах тутуу тутулла хандааран киирэн турара отто маннык бэйэҥ фантазия да курдук хараххар оҥорон көрдөххүнэ остуоруйа курдук тутуута буолла хайдах да киһи представить гыммат сүүдүү тутуута. Ол ону төһөлөөх киһи кырдьык бу сырдык хана үөскээбитэ буолуо тыа дьоннор муҥнаахтар кэлэн ааһан кэлэн баран иһэн онон кэлэллэр буолуохтаах үлэлии турдаҕына. Аны бу куолакалын тыаһа буоллаҕына дьэ улахан өһөҕөллөр. Ити Өрүкчээн диэһиргэ мантан Малтара көстөөх сиргэ иһиллэрэ бүтэ. Тыалыттан, игин били погода условиятыттан проводимоһыттан игин холобуну учуолиеттахха буолаат да буолуо. Отон мана мен аппартын таҥара дьиэтэ буоларын быһыытынан дьэ манна үгүс элбэх икона турбут буолуохтаах. Ол иконалар ен барыта дьаханна тиийбиттэрэ буолуо. Ол иконалар уонна хаакай дьэ били араас киэргэллэрэ үрдээх болу көмүс солотуулаах буолуохтара буоллар. Чотоо тугунан олар барыта били дьэһэбиэскэй былаас туран эрдэҕинэ таҥара дьиэлэрин утары уже туохха хомуйан илдьэннэр биир табаҕалааһынынан буоллаҕына Бүлүүгэ киллэрбиттэр диэн. Куолакалы уон иконалары ол тээбириннэрин барытын. Хин бураан ааска яктары ол онтон буоллаҕына биир хабаҕалааһыннан буолла уот тимирдэн ааспыттар диэн. Олох үттүн диэн бүтэҕэ. Күөлгэ. Онон ити чуоккай биллибэт. Оҕордук онон бу дьиэбит буоллаҕына эттэҕэ 1919 сылга дылы үлэлии турбут эбит. Архивнай докуменнарынан. Көрдөххө, кини докуменнары Хаҥа төрөөбүт оҕолор иһин үрэхтиирэ буолуо. Бу оччотооҕу кэмҥэ кини улахан ити хэбиэт дьаһалта тугун толорор эбит үлэтин. Холобур, ким хаһан төрөөбүтэ, ким хаһан өлбүтэ, хайдах буолбута, ким төһө баайдааҕа, туга барыта, ити дьаһалта билигин үлэлиир основной үлэтэ барыта бу манан бу таҥара дьиэтинэн толоруллан докумуоҥҥа киирэн архивка түһэ турар эбит. Онон бу сүрдээх сүдү ол көннөрү таҥара эрэ манна үҥэ эрэ сылдьар буолбакка эрэ итирдик сүдү улахан үлэлээх эбит. Оннук это история халаатыгар даҕаны оннук дии. Онон күндү көрөөччүбүт бу хас биирдии таҥара дьиэтэ буоларын курдук маннык бэйэтэ эмиэ Кэлиҥҥи сылларгытын арын эбийиэккэ эмиэ туттулла сылдьыбыт эрээри, билигин дьэ бу курдук өргүтүллэн, кини бэйэтин историческай тыынын төҥүннэрэннэр билигин бу Боотулуу нэһилиэгин олохтоохторо эмиэ үлэни-хамнаһы сөптөөх үлэни-хамнаһы ыыта сылдьаллар. Онтон эһиги куолакалы хайдах тыһаталларын мэһэн-ахпар көрө илик буолуохтаах. Онон дьэ билигин биһи тахаммыт дьэ үөһэ түтэххыхпыт. Ол бу церковьпыт саамай оройугар тахсаммыт дьонно билигин куолакалары кытары хайдах оонньууларын уонна хайдах тыаһырын, Боотулуу таҥаратын дьиэтин куолакалаһата тыаһырын билигин биһиги эт кулгаахпытынан истиэхпит, харахпытынан көрүөхпүт. Таҥара дьиэтэ бу Боотулуу нэһилиэгэр эмиэ олох саамай биир сүрүн болҕомтолоох хирилар курдук кини бу историческай памятник курдук билигин дьэ үлэлиир. Ол курдук билигин дьэ манна биһиги куолакаллар тыастарын истиэхпит. Онон дьэ үгүс нэһилиэк олохтоохторо даҕаны бүгүн биһиги уста үлэгэлэрбитин билэннэр дьэ куолакал тыаһыга диэн кэтэһэн олорон оттон дьэ бу куолакаллары тыаһатыы туһунан кэпсии Манна уруккута бу куолакаллар турбатахтар быһыылаахпыт да. А бунна Боотулуга буоллаҕына тутуллуоҕуттан улахан куолакал турбут үһү. Ону буоллаҕына Хариһаҕана переплавкаҕа дьыбарааллар хуох гыммыттар. Оҕуһунан тиэйэн барбыттар үһү переплавканан. Уонна аара ханнара Маарга дуу, ханна дуу тимирдээн ааспыттар күөлгэ. Далыр диэккэ. Билигин оттон бу куолакалларбыт хантан кэлбиттэрэ бу куолакаллар? Бу Григорий Петрович манна Киргиэлэп Григорий Петрович үлэлиһирдэн Алрусаҕа манна бу куолакаллары уонна купаллары главное үлэлиһирдэн манна Алруса нөҥүө барыта манна үбүлээннэр алларусалар үбүлээннэр манна туруп оҥорбуттара. Бу маннык ыйанан турар кулакалары дьиҥинэн то биир киһи тыһатыахтаах буолуо дии. А биир киһи бу оҥоһута уо дьиҥинэн. Улахан кулакалары киһи атаҕынан нүктүөхтээх уонна биир киһи маннык мантан дыалаабакка охтуллуохтаах көннөрү. Уонна бу кулакаларын холлора бу ыйаммыта наһаа кытаанахтык тардаан ааспыттара. Онтукалара буоллаҕына туох звуга бөтөн хаалар битэ. Уһунук тыаһаабат. Улаханнык киэҥник тыаһаабакка диye. Киэҥник тыаһ. Объемнайдык тыаһыахтаах. Сөп сөп. Ото бу мана дьэ быраабылардаах буолуо. Бастаан улахаттара бөдөҥ тыастахтарта. Курдук оонньонуллахтаах. Ото бу холор бу олата маҥнай улахан улаханнара тыһыахтаах, онтон кыралара батыһыахтаахтар диэн да? Улаханнара тыһыахтаахтар. Бүтүн биһи көрөөччүлэрбит дьэ куолакал тыаһыырын истибэтэх иһиттэхтэрэ да эрээри булан дьэ хайдах быһыылаахтык иһиттэн дьэ оонньуу тураллара мэһэнэхпэр көрбүт даҕаны ахсааннааҕа буолуо баҕар олохтоһуохтара буолуо билигин биһиэттэн бу оҥоһуллубакка хититэ суох турар эрээри оттон дьэ кэлин хаһан өттүн хитиэ буллаҕа дьэ буланна эрээри буланна дьэ быаннан бэлэмнээн оонньуур эбиккит иһин оонньуу сылдьыбыккыт да баата баланна Вот били көннөрү били кимнаах тыһатаачыктар атыттар Музыканнар бааллар манна. Школа музыкана. Ол тыһатаачык. Ханнык күҥҥэ тыһатааччылары? Эбэтэ көнөрө били тыаһын бэрбэккэлээри эрэ ду? Уох ити юбилейдар иһин булаар гыннахтарына свадьбалар иһин свадьбан иһин тыһаталлар. Көрдүт онон бу маннык боотулуун иһэлигэр тугу Ритуальныйга эмиэ тыһатыллахта. Коннор ритуальный кэнэ эмиэ бар бар туохтара. Онон итинник этибит. Ити Боотулун иһигэр итинник бэл диэтэр тэрээһиннэргэ улахан буолаары турар тэрээһиннэргэ анаан кытары бу куолакаллар тыаһыыллар эбит. Онтон дьэ билигин тыаһадан иһитинэриэххэ буоллаа дьэ. Дьэрэ. Олох киһи да өр тыаһа буолуо хайдаабыта дуу. Билигин бэлэмнэнэллэр уонна билигин улахан куолакаллартан тыаһаан хаҕаланар былаах буоллахпына. Ити курдук дьэ куолакаллар ойууларын биһиги иһиттибит Василий Ильичтэн дьэ куолакал тыаһын үгүс нэһилиэк оттон миһэн ахпар олохтооҕо долгуйа истэр буолуохтаах. Ати Россия үрдүнэн куолакал тыаһа билигин даҕаны олох хөргенер тыас буоллаҕа. Ити куолакаларынан биһиги даҕан киэн туттабыт. Олох бу басыл олохтоохтор. Тоҕо диэтэххэ ити куолакаллары лиитекис диэн Билимэн аан дойдуга хакастаан оҥотторор дойдулар Европалар, Кытайдар кытта, тас дойдулар кытта, ону Россия куораттарын аахпакка туран оҥороллор эбит. Ол куолакаллар оннук ити били Засима диэн епископ баар дени. Ону кытта алтыһаннар ити Савинов Григорий Николаевич диэн миигин кытта бииргэ үөрэммит билигин ити биологическай наука доктора, экология институтун директора уол Иҥин уонна Григорий Петрович дьаннар ити хитиспит дьыалалара. Онон дьэ ити биһиги истибит зубоммут диэн нууччалыы хоруйан диэтэбит. Онтугабыт итинник улуу куораттар, итинник аан дойду истэр улахан фирмалар оҥорбут куолакалларын тыаһын ити биһиги иһиттибит. Дьэ, оннукутун миһэнэхпар үгүс улахан тэрээһиннэргэ тыаһы диэн этээччи, отон миһэнэхпар эһиил дьэ үгүстүк тыаһыр буолуохтаах, ол курдук эһиил Боотулуу нэһилиэгэ төрүттэммитэ 205 сыла. Дьон онтубутугар дьэ тыаһатыахпыт диэн, онно бар дьон манна мустан сэргии, үөрэ-көтө истиэҕэ диэн сүрдээҕин эрэнэбит. Ыраайап диэн биһиги бастакы кинээспит олохтообут кэмиттэн барыта туох баар туохха барыта киллэриллэн архыыптан булуллан оҥоһуллубут кинигэ. Урукку өттө туох баар ола ымпыгар чымпыгар бу улуу кинигэлэр диэн миһэн алыыбын. Бу нэһилиэк историятын бу таҥара диэтин кытта ыкса сибээстээх кинигэ дьэ. Биһиги историяларбыт буолаллар. Бу иккиэн бу хүдү тутуубут уонна бу хүдү кинигэлэр диэн ааттыыбын дьэ мин. Бу маннык кинигэлэр нэһилиэккэ. Атын нэһилиэктэргэ аҕыйах булуохтар бааллар булукунан баран. Онон буллаҕына бу дьонтон бу арыы бэттэх революция хаанааҕы, онтон революция кэннинээҕи кэмнэр, сэбиэскэй кэмнэр, онтон бу биһи кэмнэрбит барыта бу түөрт томҥа тиһиллэн оҥоһуллан кэллилэр. Туох да үрдээх сүрдээх үлэ олох. Историята, дьоно эргэтэ Дьоно эргэтэ түөрэтэ дьэ манна хааттыска боҕо, түөрэтэ бу ымпыгын-чымпыгын бу маны дьэ бу кинигэ олох передача оҥоруохха сөптөөхтөр бэйэ олох туһунан бу көрөөччүгэ көрдөрүөхпүн баарым бу маны барытын дьэ бииргэ холбуу туттахпына сөп бу 205 сыллаах историялаах Боотулуу нэһилиэгин бу өссө историята бүттүүнэ да буотаҕа буолуо бу курдук Бэрт халыҥ, түөрт чаастаах кинигэ буолан дьэ бу бу нэһилиэк олохтоохторун үөрдэр, биллэн турар, суруллубут суоруллубат, ол мээнэҕэ этиллибэтэҕин, онон дьэ бу курдук хас биирдии суруллубут түгэн, кини дьоно эһэргэтэ, историята, араас буолбут түбэлтэлэрэ бу курдук кинигэҕэ тиһиллэн киирдэхтэринэ биллэн турар кэнчээри ыччакка инникитин даҕаны ахтылла сылдьар буолуохтара. Онтон дьэ күндү көрөөччүбүт дьэ дьэ ити курдук аха. Онтон билин дьэ көрөөччүбүт билиһи үгүстэги төддүү буохтааххыт. Бу ааспыт саас социальнай ситимнэргэ арай күөлгэ кубалар олороллор диэбиттэрэ. Ол кубалар туһунан дьэ үгүстүк социальнай ситимнэргэ көрө тыы диэн буолбут. Онтон онтон быһаарсыппыппын ол кубаларбытын арай бэйэ илиинэн оҥоһуллубут кубалар эбит. Онон билигин ол барыта бу нэһилиэккэ баар. Мэн наада кэлбэтэх эбиппит. Онон билигин дьэ кубаларбытын баран көрүөҕүҥ. Бааллар эбит дуу, суохтар эбит дуу. Көрдүүр күнүгэр эбит. Арай туран, кубаларбыт ханна да көппөтөхтөр бааллар эбит. Уонна кубалары тэҥэ манна бу күөлгэ Хата бэрт үчүгэйдик кустар оҕолорун кытары эмиэ устаачалар. Онтон дьэ бу кубалар ааптара биһиэхэ манна эмиэ бүгүн биэрэбитигэр кыттыыны ылыаҕа. Ол курдук сэрии тулаайаҕа Россия үөрэҕириитин туйгуна Алексей Алексеевич Николаев буолар. Алексей Алексеевич, үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьэ ити кубаларгын оҥорбутун туһунан дьэ социальнай ситимнэргэ үгүстүү дьэ кэпсээн тураллар. Туох ханааттан эмискэ ити кубалары оҥорорго санаммыккын? Биһиги мээнэ оҥоһуллубут кубалар буолбатахтар дии саныыбын бэйэм. Бу 2005 сылларга, алта сылларга дылы бу эбэлэр туох да ынырыы уулаах этилэр. Көр, санаан көрүҥ, уол атах дэнэр дэриэбинэ ити. Ити бу балаҕан баҕадьа дэнэр. Ол онно Дьаһаан диэн эбэ баар. Онтон Бас диэн эбэ баар. Онтон бу диэки Киппиччик түр Лука Булуҥа диэн баар. Һити барыта һилбэһэ уулаах этэ. Көр көрөн кэбиһиҥ. Онтон 2006 сылтан, сэттэ сылтан хоруу үлэтэ саҕаламмыта. Сир дойду ууга барда диэн, суол таһаарыахха диэн, хапты. Ол эмиэ сөптөөх хапты. Онтон дьэ бу эбэлэрбит буоллаҕа о хаҥанас туох да дьахайдаах соболоох, мундулаах, хаас буоллаҕына кус буо кэлэр, анды буо кэлэр, Хаас куба кубатыгар тиийэ кэлэн манна түһэн тохтоон сынньанан ааһаллар этэ. Эптэ. Ону биһиги буола балыкпытын буллаҕына төһө буолар гына киирэн илими түһэрэ түһэмэн тыыннаахтыы таһааран ону буһаран сиир. Адьаха сибиэһэйдии аһаан сиэн олорбуппут мундутун, хоботун. Даже угуччуларга итиннэ Тыалыччыма диэн үрэхтэн Борохойуо тиийэ, күстээҕэр тиийэ барыта таххар этэ манна. Хомус хотортааҕа үгүс эбит. Сүрдээх үчүгэй усулуобуйата. Онтон дьэ ол уу түспүтүн кэнниттэн дьэ бастаан утаа барыта биирдэ түспэтэ. Уута аҕыйаатар аҕыйаан эбэлэрбит бары тураарын оҥойо уолан барбыттара. Бу диэки Муоһааны диэн эбэ баар, туох да сүрдээх киэҥ тобус-толору уулаах балыктаах этэ. Онтон бу диэки Мөрөөйү диэн эбэ баара, Хоҥкуй диэн эбэлэр бааллара. Бу бу диэки буоллаҕына Сайылык диэн сөмөлүөт түһэр күөлэ баара. Олор бары һиппилиэн оҥойо буолан бу маннык өссө маннаах кыра уулаах тураллар. Оттон бу эбэҕитигэр уруккута кубалар түһэллэр этэ дуу? Түһэн буола быһаас оннооҕор быһаас бу икки мочуу көрөн бараннар Соҕотох куба кэлэ сылдьыбыта. Онтон түөрт куба кэлэ сылдьарын көрбүттэр этэ. Хөп оҥордук. Ону хөп тоҕо оҥордуҥ диэтэххинэ, бу хэппилин көрдөхпүнэ курас баҕайы хайдах эрэ тубарсыйбыт дойду курдук буолбат да хөп да балыгыҥ да суох көтөрүҥ сүүрү аты бу. Көрөгө курдук хата бу быйыл кустар муһуннулар ити. Ааха. Эптэ ол иһин ханааттан көтөр кынаттаах маанылаах көтөрүн кубалары оҥорорго санаа киирбитэ. Бу уонна оһааны коронавирус буола мин дьиэ таа олорор буоллаҕым. Эптэ онон тугу гына олоруохпуна куба макетын оҥороммун дьэ түһэрбит киһи диэн өй киирбитэ. Уонна ону Оҥорон ыытан кэбист. Хаас, хаас мууһу саттаһаалаан оҥороммун, чочуйаммын, манна маай алтыс күнүгэр сиэннэрбин кытта киллэрэн манна түһэрбиппит. Бастаан утаа дьоннор хаҥа көрбүт дьоннор этэллэр, «Оо, кубалар олороллор» диэн үөмэн кэлэн хаартыскайын түһэрэ сылдьыбыт случайдара баар. Онтон туран Бу били хайын маҥаас диэкиттэн иһин дьоннор кэлэллэр. Һоо күөгүтүөр икки кубалара дииллэр үһү ыаллы түспүт ыалларыгар. Оттон сорох сорох дьоннор этэллэр кубаас соҕотох эрэ буолбут дии. Ону хаһаайын кэһэтэр аа биирэ ханна эрэ ымыттыы сытара буолуо дии. О о хаҕына була биирэ туутан дьаакырыттар ааҕан иһин оп быыһа бараабыт этэ. Чоонун чоҕаага дьикти ымыттаан кэлбитэ буолуо. Оттон этэллэр дьохобор кыталы күҥкүүрүн көрөр Дьолго диэн. Дьолго. Кубаны. Ку кубаны көрүү туох да куһаҕана бах эмиэ. Ити этэллэр ото маһа дьатар дииллэр ол наһаа элбэтэҕинэ буоллаҕа буолуо. Хэптэ хоту хэптэ ол иһин ону туруорсаллар ол гынан бу биһиэхэ бу икки моччу буолара туох да куһаҕаны оҥорбот буолла. Дьон хараҕын үөрдэр хэптэ. Тугун эмин ханахпар икки куба дьонто таптал бэлиэтэ буоллаҕа. Аа оннук боо буоллаҕа хэптэ. Эп. Онон икки кубалаахтар бу курдук хас биирдии киһи боотулун иһэлэ кэллэҕинэ уонна эбэтэр бу манан аттынан охсулан ааһан иһэҥҥит бу кубаларыттан көрөнгүтү хайдах курдук дьиннээхтии уста сылдьар курдук манан дьэ кинилэр күөлгэ эбэҕэ уста сылдьаллар онон эһиги боотулууга кэллэххитинэ хайаан даҕаны ити бу эбэҕэ кэлэҥҥит охсулан ааһаарыҥ онтон биһиги Үөһээ Бүлүү улууһун устун салгыы айанныаҕа биһиги кытары бииргэ буолуҥ. Ити курдук дьэ биһиги Боотулуу нэһилиэгин олоҕун-дьаһаҕын билистибит 250 сыллаах үбүлүөйүн эһиил Боотулуу нэһилиэгин олохтоохторо бэлиэтиэхтэрэ. Онтон дьэ улуус киинигэр төптөрү төннөн кэллэхпитинэ манна дьэ сүрдээх үчүгэй баай историялаах библиотека баарыттан дьэ биллэрин курдук Үөһээ Бүлүү улууһа 25 суруйааччылаах, олортон түөрдэ народнай суруйааччылар билигин биһиги манна киириэхэйиҥ уонна көрүөххэйиҥ. Мин билэбинэ манна дьэ сүрдээх үчүгэй аартык оҥоһуллубут буолуохтаах суруйааччыларга анаммыт. Ол туруккуттан дэстэрбинэн манна дьэ литературная тропа диэн ааттыылар этэ. Ол литературнай ыллыгынан дьэ биһиги үгүс суруйааччылар манна билсиэхпитин сөп буолааччы. Маныахаттан дьэ бу суруйааччылар тустарынан онуттан литература өттүтүгэр билигин дьэ улуус хайдах дьаһаналларын билигин биһиги дьэ библиотека халайааччытыттан билиэхпит. Ол курдук кини биһитинэ манна дьэ көссөр. Үтүө күнүнэн. Дьэ Оттон бу дьэ Боотулуттан айаннаан кэллибит, уонна дьэ суруйааччыларбытын билсиэхпитин баар. Дьэ манна пипи куду хүбэ биэс суруйааччы бар. Хүбэ биэс аха сүрбэ биэс суруйааччы оннонтон биһиги улууспут бу суруйааччыларын ахсаанынан республикаҕа биир бастыҥ миэстэнэллэр уонна онтон биһиэхэ именно түөрт народный суруйааччы бар. Бу хаамай уникальный. Тоҕо диэтэххинэ бу нэһилиэнньэтин ахсааныгар били бырыһыаннан хуотан таһардаххына даже Россияҕа хуо хыппара дииллэрсэ. Онон булланна биһиги онтон бу суруйааччыларбыт норуот өйүн санаатын баайын уонна онтон майгы сигили майгы сигили өттүгэр били культуратын сайыннарыыга уонна тарҕатыыга хаамыантан хуруйааччылар уонна поэттар буолаллар буолла. Дьэ ол иһин биһиги 2015 сыллаахха опрос ыыппыппыт оҕолорбутугар үөрэнээччилэрбитигэр онно сорох оҕолор били хуруйааччыларын билбэттэр. Аха. Даже бу республикаҕа бу Николай Якутскай үөһэ билиэбит тугун диэн хайыллар ол иһин биһи ону хайарбыт бу курдук туох оҥорбуппут. Кыракый брошюра. Кыракый календарик да диэххэ сөп били били кармаҥҥа уктаһыдьан бу именно арыйдылар даҕаны үөһэ бүлүүгэ хас суруйааччы кимий тугуй ханна хантан дьарый диэн бу курдук оҕолорго диэми биһи шпаргалга оҥорооччуттар бытта били оннук курдук хэп тоҕо диэтэххинэ биллиннэр диэн кинилэргэ бу доходчубай оҕус диэн ол иһин маннык оҥорбуппут онтон итини оҥорон бараммыт Ити иһдьэ көрүөххэ эрэ биһиги картон Киирэн көрүөххэйин күнү көрөччүбүт. Отон дьэ оскуола үөрэнээччитин чахчы дьэ билэ шпаргалка диэн баар булааччы. Онон дьэ бу улуус үөрэнээччилэр бу маннык шпаргалканы уктаһартахтан өтө биллэн туран дьэ улуустарын киэн туттар дьонун сэргэтин кинилэр ааттыыллар. библиотекабыт Ольга Дмитриевна Федорова аатын сүгэр. Кини олоҕун анаабыта. Бу библиотекаҕа биир онтон тахса сыл директордаабыта уонна 66 сыл бу библиотека эйгэтигэр үлэлээбитэ. Онон кини аатын сүгэр бу биһи библиотекабыт бу карта оҥоһуллубута. Ити бу календарь кэн бу туох кэнниттэн шпаргалка кэнниттэн бу карта оҥоһуллубута. Сэ бу маршрут туристическай маршрут курдук буолар. Бу ханнык нэһилиэккэ ханнык суруйааччылар бу холобур Боотулууга аан бастакы Үөһээ Бүлүү бастакы суруйааччыта Поскачин Григорий Илларионович. Кини баар бу народный суруйааччы Сивцев көрөргө курдук бу барыта. Бу ким Титов Василий Николаевич Ахил юбилея бу хассын же ким биһиги бир Ороһунскай Аха, эмиэ юбилейын 75 сааһын бэлиэтиэхтээхпит. Төрөөбүтэ. Көрүҥ бу Габышев Хомустаахха. Бу биллэр дьоннорбутун угаараппыт. Аха, бу да Даскинаппыт Кыргыйга. Таатта Таатта олохсуйа Алексеев Василий Андреевич бит эмиэ Кыргыйга. Ити сирдэргэ бээлэригэр библиотекаларга музей курдуктар бааллар. Сөп. Ол иһин буоллаана бу маршрут бу Хэмэн Тиитэбис Рупов, бу Афанасий Федоров. Аха. Николай Якутскайбыт. Бу бачча элбэх уруйааччыны дьиҥинэ биһи бэйэбит да билиэхтээхпит уонна республика аан дойду да билиэхтээх. Маннаттан мин ханыахпар туризм хаҕаланыахтаах библиотекаттан дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ туох баар ол сир туһунан, нэһилиэк туһунан туох баар информация барыта библиотекаҕа мунньуллар. Оннук онон түкүндү көрөөччүбүттэн хайа баар китиде хатын өскөтүн хэй бу иһир туһунан дьэбили хатын баар буолхатын оттон библиотекаттан хаҕылы буолан кыраайы үөрэтэр музейттан уонна библиотекаттан хаҕылы булаан тобу маннык көрөхөн тобу чахчы даҕанаттан дьэ эппитим бу биһи холбунубут хаҕылытыгар эппитим курдук хүбэ биэс хуриаччынан дьэ үөһэбил улууһа киэн туттар мантан түөт норуотун хуриаччылаах онтугаларын бу мөссүөннэрэ ааттара хуоллара бу хантан төрүттээхтэрэ барыта дьэ манна ыйыы-кэрдии бөҕөтө бу боотулуулар диэн бу бардылар. Бу мантан бу сайылыкка тиийдибит бу бу Мэйиккэ тиийдибит бу Баһылай Николаевич Титов уонна оттон дьэ бу маннык бараннар хас биирдии түн үөрэнээччи эбэтэр оттон бу улуус сылдьыта манна кэллэҕинэ дьэ мэлэ көрөн туран мана ээ Петр Николаевич Тобуроков бу олох даҕаны бу улуустан баар эппэтэ диэн ханна баарын ыйан биэриэхтэрин уонна ол нэһилиэккэ биһи биллэн турар тиийиэхпит онон дьэ билигин салгыы биһиттэн баран баран иһиэхпит онтон дьэ ити уһуруйааччылар аллеялара диэн ааттаах сквер сквер писателей по тропам писателей диэн проект оҥорбуппут ити 2015 14-15 сылларга манна буолланытын биһиги мин этэн хайаан да этиэхпин наада Аргунова Ирина Никентьевна диэн методиспыт итиннэ ол үлэлэспитэ олох үчүгэй проект оҥорон биһиги биир сыл манна туох да суох этэ Манна ампаар турбута билэриҥ буолла диэ оҕо сылдьан. Өйдүүбүн Өссө ол диэки туалет турбута, ону ыллыбыт да барытын көтүрүтэ таттыбыт уонна проекторга үлэлэһэн бардыбыт. Сөп. Ону гран ыллыбыт, 2 миллиончик кэриҥэ гран ыламмыт бу кэрэ бэйэлээҕи тутан кээстибит. Дьэ, онон Улуус били Манчаары ыһыаҕар, э Манчаары күрэҕэр күрэҕэр сөп түбэһинэ. уже арыйбыппыт. Көрүҥ эрэ күнү көрөөччү бу курдук дьэ манна хас биирдии киһиттэн урукку кэмиҥ дьэ чахчыттан били Ыаллаах орто библиотекара киирэ буохтана билигин манна кэлэн бэлиэтэр хынньаныахха кытары өһөп. Ол хынньана олороҥун дьэ бу хуруйааччыларбытын биһи бу айдарылаах айар куттаахтарбытын бу көрөн тураммыт биллэн турар кинилэр айымньыларын, хоһооннорун бүгүн ахтан аһарыахха сөп. Онон биллэн турар бу маннык сүрдээччи сквергэ хынньаналар оҥоттон чахчы даҕанаттан киһи хадара бэлиэтэ хоро дьоннор иэйиилэрэ кытары уһуктуон сөп. Онон бу маннык кэмҥэ үгүс киһи эһиэхэ дьэ буохтаах. Үгүс киһи дьэр уонна бу сквергэ бу именно бу стендаҕын аһа хергииллэр. Сиэннэрэ кэлэллэр, уруйааччылар сиэннэрэ, ол кэлэн хартыскаҕа түһэллэр. Онон биһи специально бу скамейкаларбытын да ити стенданы көрөр гына. Олорор оннор үөрэттиннэр диэн, биллиннэр диэн. Онно киирэннэр бу айымньыларын ыйыттыннар диэн сэ. Оҥорбуппут уонна буоллаана онтон ити иккис бу манан тохтообоппут. Биһиги билигин буоллаана өссө былааммыт диэн киэҥ. Бу бу диэки бу территорияҕа бу библиотека биэриэх курдуктар оччоҕуна биһиги өссө саха эйгэтэ диэн олох кыраайы үөрэтиигэ саха норуотун өйүн-санаатын түмүүгэ диэби курдук биир улахан проектаахпыт. Ол онтон олоҥхо ыһыаҕар баҕар туолан хаалыаҕа. Сөп оччо олоҥхо ыһыаҕар олох атын иргэмитийэн кэлиэххин. Аха онтон хаамай өссө туохпут Ольга Дмитриевна бу. туохтан мэҥэ бэлиэттэн хаҕаламмыт эти. Хан биир биһиэхэ Казахстантан командировочнай киһи кэлэ сылдьыбыта сөп. Онно мен ханна тиийдим даҕаны библиотекаҕа сылдьабын диир. Билэппитим курдук. Онно билэбин, билсэбин диир. Ол регионы диир. Сөп. Онно бу эһиги өр сылларга үлэлээбит коллегаҕытын аатын иҥэрбиккит наһаа маладьыастаргыт. Тоҕо диэтэххэ, атын сирдэргэ инник наһаа суох диэн. Ээ, ол иһин булан биһи онон туохтубут, онон туох диэн ыҥырыам этэ баһаалыста кэлиҥ библиотекаҕа. Онтон билигин, конечно, онтон бу пандемия кэмигэр арыы туох оҕуспут биирдиилээн туттуна оҕус сылдьабыт, улахан тэрээһиннэри тэрийбэппит. Огон баран бу беседкабытыгар биһиги аһаҕас сиргэ презентациялар иҥин аҕыйах хүрбэ эҥин киһиэхэ ыытыахпытын сөп. Дьонун күндү көрөөччү бөлөскөтүн эһиги Үөһээ Бүлүү улууһугар ыалдьытта кэллэххитинэ бу кииннэммит библиотекаҕа кэлэҥҥэ дьэ хайаан даҕаны таарыйан ааһарыҥ. Оннуттан биллэн турар хас биирдии дойду уран тыллаахтарынан кини киэн туттар. Маныхаттан дьэ бу курдук бу мэтириэттэрин барытын эһиги көрөҕүт. Баччалаах элбэх суруйааччы бу барыта Үөһээ Бүлүү улууһуттан таххыбыта. Онтон биһиги бу Бары диэн билэҕит, Николай Гаврильевич Золотаревы, Николай Якутскайы билэҕит, бу Петр Табуроковы билэҕит, Семен Титович Руфовы билэҕит. Оттон биһиги мин санахпар буолан билигин дьэ салгыы арааһа мантан Христофоров чугастыы Петр Табуроков музей дьиэтэ бар буолуохтаах. Онон билигин биһиги тута өр гыммаккабыт дьолох тыы хата хуруйааччылар бааллар эбит диэн үгүстүк этиһэ токудаап буолуохтаах. Онон билигин биһиги бу Үөһээ Бүлүү нэһилиэгиттэн ыаллыһытар Нам нэһилиэгэр эмиэ айанныахпыт. Онуттан Петр Николаевич Топороков музейыгар ыалдьытан аһахай. Биһи билигин дьэ Нам диэн нэһилиэгэр кэллибит. Оттон Буккуйуман бу Үөһээ Бүлүү Нама. Манна саха народнай поэта Петр Николаевич Тобуроков музей уһаайбата баарынан билигин онно киирэн ыалдьыттыаҕын. Манна биһигини бу музей уһаайба салайааччыта Иван Егорович Чичахов көрсө. Иван Егорович, дорообо. Дьэ. Айан боҕон айаннаан, һырыы боҕону сылдьан иһэҕин. Аха, дьолох. Ыраахтан айаннаан иһэбит. Оттон үгүс дьон оттон биллэн турар бу саха народнай поэта Петр Тобуроков дьэ уһаайбатын көрүөхтэрин баҕара буолуохтаахтар диэмит олох хайаан даҕаны манна тохтоон аһыахтаахпыт диэн билигин кэллибит. Манна дьэ үрдээх элбэх киһи сылдьар даҕаны уонна улахан мероприятиелар да бараллар. Бу Петр Николаевич Тобуроков би онтон тахса сыл олорбут олорбут дьиэтэ бу. Кини дьигинэн Ороһу нэһилиэгэр төрөөбүтү үөскээбитэ. Онон биһи нэһилиэкпитигэр таптаан би уһантан тахса сыл олорбуту үлэлээбитэ. Вот уонна туох баар улахан суруйуулара барыта бу Нам нэһилиэгэр суруллубуттара. Онон бэйэтин оттон олох Нам киһитинэн ааҕынар этэ. Вот уонна Этэргэ дылы күндүттэн күндүнү олоҕу туойбутум диэн арааһа дьэ бу Нам иһигэр Оннук оннук. Бу хас биирдии кэлбит ыалдьыттартан биллэн турар. Аан маҥнайыттан памятникка хэбэккэ уурааччылар. Үрдээх тэрээһиннээхтик кэлэллэр, үрдээх элбэх хайыһыйдьар. Дьэ, сылга холобура аҥаардас Тобурокоп көмүс күһүнүгэр алта төгүл ыытыллыбыта. Аҥаардас Тобурокоп көмүс күһүнүгэр түс-түһүс суруйааччы, поэт кэлэннэр манна дьэ бэйэлэрин айымньыларын хоһооннорун ааҕаллар. Икки күнү быһа. Уонна Тобурокоп балыктыыр сиригэр, сынньанар сиригэр онно түүн мероприятиелар буолаллар. Кулуһун тула олорон кэпсэтиилэр, ырыалар, тойуктар, хоһоон ааҕыылара. Уонна иккис киэһэ булгуччу Нам культуратын дьиэтигэр Тобурокопка аналлаах тэрээһиннэр буолаллар. Холобура, бастакы туохха саньеттар туһунан буолбута. Вот, оттон бүтэһик тэрээһиҥҥэ буоллаҕына бу Саха сирин туохтарын поэттарын, эдэр поэттарын хоһоонноругар аналлаах. Чэһитирдик сүрдээх аҥардастыы ол көрө-истэ эрэ буолбатах дьоннор бэйэлэрин хоһооннорун билиһиннэрэ уонна билсэ кэлэр билсэ уонна ол научнай хабааннаах үлэҕэ кыттыһа кэлэллэр. Бу олорбут дьиэтигэр оттон уруккута дьэ били туттубут мала-хала барыта баар буолар. Билигин дьэ билигин билигин оннук буолар бу бу дьиэ Петр Николаевич Тобуроков дьиэ кэргэнинээн хайдах олорбуттарынан хибилигин чайдаан тахсыбыттарын курдук буолуохтаах. Онтон туох баар экспонаттарын иннэрэ музей быһыытынан бу икки этажтаах дьиэтэ хубу дьиэ оҥоһуллан тэриллэ сылдьар. Дьэ киирэн көрүөххэ эрэ. Күндү көрөөччү билигин биһиги дьэ Петр Николаевич Тобуруокап дьэ кини олох туттубут малын халын манна биһигиттэн айар үлэтин билиһиннэрэр музейга булахпыт. Аа бундук. Киириэхэйин. Дьэ манаттан икки этээс муҥунан ото барыта Петр Николаевич айар үлэтин кэпсиир түмэл буолар булааччы. Дьэ бу биир хоско хаамай бу Чукка Хилиппин диэн холобура кини этэ. Бу Чукка Хилимпиэттэн хаҕалаан бу Саха сирин бары биллиилээх суруйааччылара, литературоведтар төрөөбүттэрэ. Холобура, бу биир аҕа ууһуттан бу Баһылык Кустуктуурап Аха биир бастакы суруйааччыта поэта кини аатынан Ороһу орто школата ааттанан турар. Вот, уонна Петр Николаевич төрүүр народнай поэт, Хэмэн Уруков народнай суруйааччы, эмиэти аҕа ууһуттан Николай Николаевич Тобуруокап Хаха сирин суруйааччыта бу литературовед, Баһылай Гольдеров, Саргы Куо, Сопрун Осипов бу нууччалыы тылынан суруйар дьоннор. Дьэ холобура бу сэттэ киһи Хаха сиригэр лаппа биллэр-көстөр дьоннор бу биир аҕа ууһун тан тахсыбыт дьоннор. Чукка Хилиппиэнтэн. Чукка Хилиппиэнтэн. Онон дьэ киһи үрдээҕин сөҕөр даҕаны, махтайар даҕаны уонна кэлбит дьоннор үрдээҕин дьэ ону сөбүлээн бараллар. Вот уоннаттан бу кини улахан булчут үрдүнэн кыптыкынаттааҕар сааһыт этэ, укааннаах балысыт этэ. Вот буну көрдөрөр хаартыскалар бу тураллар. Ол дьон киниттэн иминник уһуларын түһэрэрин ин хөбүлүүр этэ быһалаахтык. Ээ бэйэтэ эмиэ дьэ бу бэйэтэ хааскаҕа түһэртээбит өһүрдээх элбэх. Уонна этиэххэ наада бу Петр Николаевич кыры кыыһа учуутал Саргылана Петровнаны Дмитрий Федосеевич Наумов диэн Саха сирин биллиилээх государственнай политическай деятелэ, биллиилээх прозаик уонна драматург күтүөт буолан кэлбитэ дьараатта. Онон дьэ бу Петр Николаевич кыанар эрдэҕиттэн бу Дмитрий Федосеевич кытта олох бииргэ бултаан, балыктаан, биир дьиэҕэ олорон биир онтон холобура биир хэттуон сылтан хаҕалаан, чоҕурдук хэттуон үс сылтан хаҕалаан кини борто дойдуттан барыар дылы бүкүтүүтүн кытта алтыспыта. Бу көрөччүбүтэ көдөрөхөт тому дьэ народный поэт Петр Николаевич Тобурокко бэйэтэ туттаһадьыбыт малаһалаһатар дьэ бу камераларынан төһөлөөх элбэх дьэ айылҕа кэрэ көстүүтүн кини түһүрбүт устубута Петр Николаевич биир урутати диэн наһаа боростуой киһи Уонна дьэ холобура кини таҥна сылдьар таҥаһа хаба сүрдээх аккуратнай буолан баран сүрдээх боростуой булдун тэрилин буоллаҕын үксүн бэйэтэ оҥостор бу холобура кини бэйэтэ оҥорбут илимнэрэ оҥорбут илимнэрэ бэйэтэ оҥорбут туута вот ол ол туутун ол өрөмүөннүү турар холобура өрөмүөннүү да баайа турар Дьэ. Оттон бу көрөөччүбүтэ бу көрдөрөххө бу хаартысканы бу Петр Николаевич бу бултуу сылдьан түспүт хаартыската. Бу олох бэргэһэтин уонна хоонун өйдөөн көрүҥ. Ди ити барыта хайыстахпытына бу турар. Ити хаартыска бу дьэ Петр Николаевич Тобурокко бэйэтэ кэтэһэр дьыбыт таҥаһаба кытары бу түмэлгэ баар. Бу кини оттон Саха сиригэр биллэр-көстөр иккиһиэннээх бу Петр Дмитриевич үрдээх үчүгэй фотокорреспондент улаатан эдэр коммунист хаһыаккыҥын үлэлээн иһэрэн олох эдэригэр ыалдьан борто дойдуттан бараахтаабыта. Холобура билигин баара буоллар ити Порядиннаах курдук олох улаханнык биллэр киһи тахсыа эбитэ буолуо биитэр өссө талан эттэххэ эһини кытта бииргэ үлэлииһит диэн сөптөөх этэ. Оттон бу ким Республика чемпиона быһыдьа Дмитрий Наумов. Республика чемпиона 400 метраҕа олохтообут рекорда Бу үс-түөрт сыллааҕыта биирдэ куоһарыллыбыта. Онон бу Үөһээ Бүлүүлэр олох диэн туттар буолбут. Үөһээ Бүлүүлэр оҕолорун сүүрүүгэ уонна туохха Уһун ыстаныыга. Сүүрүүгэ уонна атах оонньуутугар эрчийэр. Инньэ гынан бу ааспыт Манчаарыга Уопсанын икки манчаарыга бэлэмнээтэ. Туох бу Петр Тобуруков түмэлигэр төһө экспонат бар? Петр Тобуруков түмэлигэр 2 тыһыынча курдук экспонат бар. Ирдэнэринэн 3 тыһыынча булуохтаах эбит. Бу түмэл уонна биир уратыта диэн быйыл культура министерствотын дьаһалынан биһи Ярославскай музейыгар филиал курдук кириэхтээх. Ол онно үрдээҕин үлэлэһэ сылдьабыт. Кини улахан кыһыгар Любовь Петровнаҕа Петр Николаевич Тобуруокап Саха сирин бары биллэр-көстөр дьонун кытта биллэр-көстөр суруйааччыларын, поэттарын кытта атын да омук суруйааччыларын, поэттарын кытта суруйсубут суруйа олох тыһыынчаннан баар. Ол ону ыллахпытына дьэ 3 тыһыынчаҕа тиийэн. 3 тыһыынчаҕа тиийэн дьиҥнээх толору космонавтаах музей буолуохтаах. Онон дьэ көмүс күһүммүт өттөн эһиил буолар буоллаҕа. Көмүс күһүн эһиил буолар онон дьэ Михаил эйигин көмүс күһүнү кэлэҥҥин анаан-минаан кэлэн сырдаат интэриэһинэй туох. Олох бриэн буолла саха сиригэр. Ханна даҕаны Тобуруокап көмүс күһүнүн курдук бу дьон хоһоонун чисто онно хоһоон ааҕаллар. Онно кэлэннэр дьэ үрдээҕин уочараттаан икки күнү быһа тиргиччи түөрт сүүсчэ киһиэхэ хоһооннорун ааҕаллар бэйэлэрин. Уонна биир үчүгэйэ диэн ол хоһооноохпут дьоннор бары иккилии хоһооннорун сылын аайы биһи кинигэҥнэн таһаарабыт. Былырыын алтыс сыла буолта. Ол аата эһиил сэттис туга төгүлүн буолуутугар балтыс Тобурукова аатыгар кыттыбыт дьоннор хоһооннорун кинигэтэ тахсар. Мантыҥ улахан ээ. Холобура, кэлин поэт, суруйааччы эҥин буолар буоллахтарына, маннык альманахтарга, маннык кинигэлэргэ хоһооннор бэчээттэммиттэрэ диэн Хойуускай кириллэр улахан өҥөлөөх көмөлөөх. Оттон ити дьыл ханнык кэм это күһүнэ биллэр оттон ханнык ыйга ордук чуолаан ыытылларый? Балаҕан ыйын бастакы аҥаарыгар. Дьэ. Онон күндү көрөөччү балаҕан ыйын бастакы аҥарыгар эһиил Хобура эһиги дьэ Тобуруков көмүс күһүнү кэлэҥҥит ыалдьыттыаххытын сөп диэн дьэ сэттис төгүлүн тыллар тэрээһин диэн биһиэхэ бу Иван Егорович онон дьэ эһиил өскөтүн иһэттэн бу Тобуруков көмүс күһүнүн көрүөххүтүн баара буоххутун бу курдук кэлэҥҥит хайаан да ыалдьыттаарыҥ онуттан эһиги Үөһээ Бүлүү улууһугар кэллэххитинэ Саха Республикатын народнай поэта Петр Николаевич Тобуроков түмэлигэр музей уһаайбатыгар хайаан даҕаны ыалдьыттаан аһарын үрдээх интэриэһинэй киһи чахчы даҕаны бу Петр Николаевич бэйэтэ олорбут сиригэр, тэлгэһэтигэр, дьиэтигэр-уотугар кини бу тутта сылдьыбыт малыгар-халыгар чугаһыы дьаҥа хайдара киһи чахчы ис туруга иэйиитэ да уһуктуох курдук буоларынан дьэ өскөтүн иһэ тура хуруйуоххутун бара буолхатына бу дойдуга хайаан да ыалдьытан аһарым онтон биһиги салгыйанныбыт. Кэнтик нэһилиэгэ аҕыс сүүсчэкэ киһилээх нэһилиэнньэ буолар. Манныттан үгүс киһи Таркай Уус сыдьаана Байбал Көстөкүүнэп ханна олорору диэн ииттэххэ олох тута ыйан биэрэллэр. Онон билин биһиги дьэ бу Таркай Уус сыдьаана Байбал Көстөкүүнэпкэ билигин ыалдьытты кэлибит. Онон биһи билэбитинэн кини олох күнүстэри түүннэри дьэ олох мастерскойугар үлэлии олорор буолуохтааҕынан дьэ билигин быһата көрдөхпүнэ бу түннүк түннүгүнэн көрдөххө дьэ байбалбыт олох уһана сылдьар быһыылаах онон дьэ билигин киирэн билсиэҕиҥ. Байбал дорообо. Дорообо. Хайа бу саха телевидениеттэн кэллибит сайын диэн биэрии. Олох дьэ уус киһи диэх курдук. Билигин даҕаны үлэлии сылдьар. Билигин тугун аһадьааны байбал? Аты билигин от бириэмэтэ. Биһиги оппутугар сылдьабыт. Тэһин ортолоһон уже бу бүтэн эрэбит. Оттооммут. Тыа дьоно Ордук туга хакаастылар дэй? Ордук буолааны бу туох хотуур туга хакаастылар. Манна быһаҕа. Оны бу быһан бэлэмнээн Бурдук төсүйэн бу тугу оҥостубутум? Быһар һээкэй. Аны бу бурдук гынаммын билигин ордук бу манныгы хакаастыыллар хайыны бириэмэ. Аны бурдук бу охсоммут ити көннөрөн Ото хайын кэмҥэ дьыбыл хаама олох наадалаах кутур буолла дии. Туттар туохтара бу. Онтон дьэ иһин биэртэ биллэн турар бу нэһилиэк дьоно билигин дьэ үгүстэрэ барыта окко сылдьаллар, хайын өттө барыта ок түбүгэ сылдьыбыктар бэйэлэрин хаһаайыстыбаларыгар. Онтон дьэ Атын хобур бу дьэ окко наадалаах теле таһынан өссө тугу оҥотторооччулар эйиэхэ? Оту туох хыбаарка кыһалҕалаах дьоннор ону маны хыбааркалараллар. Онтулар мантылар быстан. Ол кэллэхтэринэ хыбааркалаан биэрэбин. Хыбаатык барытын. Онто кыһалҕалаах киһини иһин биир туохтаабаккын. Тута көмөлөөн. Тута көмөлөөн иһэ. Дьэ бу уһаарар оһоҕун иһин барыта манна барыта бииргэ турар эбит. Бу буоллаҕына мин эһэм уһанар дьиэтэ. Былыр. Манна уһанан. Ити этэр биһи Таркай ууспут манна уһаммыта. Бу ол Таркай уус манна уһаммыт дьиэтэ бу. Сахан туката ровно эйиэхэ бэйэҕэр тиксэн билигин дьэ үлэлигэ олох табыгастаах Бу ото мин Эһэбин көрбөтөх киһибин. Эбэм бэр иин иитиллибит иин буоламмын ол кини кэпсээччи. Уонна ол таайдары манна кэпсээччилэр. Манна манна киһи кэлэн ааспыта улуу улахан ааттан турар уус диэн. Ол кини тугун туйаҕын диэби курдуота хатарааччы. Оттон бэйэҥ аан бастаан дьохол били уус буолар били этэргэ дылы өбүгэлэргиттэн тардыыҥ биллэн аан бастаан хаһааҥҥыттан дьэ бу тимиргэ сыстыбыккыный уонна аан бастаан тугу оҥорбуккун? Аата мин таайдарбын көрөөччүбүн. Таркаев Илья Савич диэн таайдаатым ол ынтах туораан бу орто дойдуттан туораан барбыт киһи. Ол кинини көрөөччүбүн манна кэлэн уһанааччылар ону оҕо сылдьаммын кыра сылдьаммын кэлэммин көрөөччүбүн. Харахпынан көрөөччүбүн барытын. Онтон тутталларын хапталларын тутталларын хапталларын көрөөччүбүн хайааччын уонна бэһис алтыс кылааска бастакы быһахпын оҥорбутум. Онто үөрүү көтүү буолбуппут. Уонна биир табаарыс табаарыстаахпын. Тэ бииргэ үөрэммит иин уолум Дьулустаан диэн. Ол уолун арай хопкуос саҕана бу. Оҕана туох баҕана аҕалан кута саталлар бу манна тиэргэҥҥэ. Ити трактор палиһа. Ону ылан бараммыт ол икки палиһы онтон ылан бараммыт манна анньыы охсубуппут. Уонна анньыы оҥорон маама дьүөрүү көтүүбэ буолбуппут. Ол бастакы анньыым. Оҕо сылдьан. Дьон онтон отуона тимиргэ хастан киирэн бардаан. Онаа дьыһыстан киирэн барбыт. Отуона биһи билэбитинэн бу Таркай уус олох рационализатор диэн этэллэр дии. Аа, рационализатор кини тыһанчаттан такайымньылаах. Элбэх тугу оҥорбут чэпчэтиини оҥорбут киһи. Улахан ааттан турар чэ. Норуот хаһаайыстыбатыгар туһалаах манаһала элбэх буолла дии. Онуттан хобар эйиэхэ билигин туох эмит баар дуу? Баар. Онтон ити биири көрдөрүөм дьэ. Дьэ эрэ баран көрүөххэ эрэ ол туох баар эбитий. Байбал оттон эн бэйэҥ бу эһэбин көрбөтөҕүм диигин дии. Ээ, уох эһэбин көрбөтөх киһибин. А так аттыбар баар диэн мин чувствуйдуубун бэйэм. Ээ, хадара арыаллыы араҥаччылыы сылдьар курдук. Арыаллыы араҥаччылыы сылдьар диэн мин бэйэм чувствуйдуубун оннук. Отон хобот туомит маннык дьэ эмискэ эрэ маннык хаһан да оҥорон көрбөтөх оҥоһугун иин диэн кэлээччи ду? Миэхэ? Эрдэ маннык охсо илик туора малгын оҥорон биэр дииллэр ду? Суох, мин ол уһанар бирээмэбэр холобура түүн дьэ түүл түһээччибин. Ону буоллаҕына тимир баар буолар маннык кытара сылдьар тимир. Уонна бэйэтэ манна охсуллан бурдук били хараххар маннык көстөр көстөөччү. Онно көрөөччүбүн түһээммин. Уонна били оҥоһук ону-маны оҥордоххуна били туохтуур бэйэтэ хараххар уруһуйданан таххан кэлэн иһэр маннык. Оннук курдук буолааччы. Ты көрдүү күнүгүнэ дьон дьэ биһи барыттан биир боростуой соҕус түүллээх буоллахпытына дьэ баар ханна ким эрэ сыһыыннан сүүрэкэлии сылдьар ким эрэ хайаны дабайан иһэр оннук үлэ туһунан ин түһүү буолаха дьэ уустар инник түһүүллэр эбит олох даҕаны тимир дьэ көтөр хатарын дии дьэ уонна бу таркай уус оҥорбут мала турар бу туох малый бу буоллаҕына туох арасаада оҥорор туохтара манна бурдук буордарын куталлар бэлэмнээн аҕалан маанна бурдук уонна бу быыһыгар бурдук уган бараннар бу маннык баттанан бурдук атахтарын тэптэхтэринэ маннык таххан кэлэр таххан кэлэр ол таххан кэлбиттэрин дьэ ичигэстээн ылан бараннар тиийэннэр дьэ олордоллор иэмэлэрин уран эрдэ манна бэлэмнээн уган ааһыт Хата олох оһуобай мала битти. Бу билигин дааманныгынан оҥоро туга баар киниэхэ. Манна копия кумаахы баар. Бу манныгы айда диэн. Бурдугу айда диэн уонна бу Бүлүү бөлөх диэн. Ол аата бу Бүлүү бөлөх диэн буолла бу Бүлүүҥ туга, бу Үөһээ Бүлүүҥ. Бу былыр урут булааны барыта бу Бүлүү хүнньэ буоллаҕа дии. Оннук. Онтон ити хайдан Үөһээ Бүлүү буолан иһин ол онно айбытыгар бу манан элбэх киһи туһаммыт. Уонна бу маны туохтуур бура буолуо да уонна стоковоз туга баарда ол. Билигин от анньаллар дии кыһын кыһыҥҥа өттүгэр стоковоз. От анньаллар бу отторун туохтууллар. Ол оннуга айбыт туга маннык кумаахы баар этэ. Ол бу маннык айбыта уонна ол стоковоһун кэнэ. Бу хас сыллаах оҥоһуллубута буолуой? Бу буоллаҕына биэс син сыллаах буолуо араскыта. Дьонун күндү көрөөччү бу 1905 сылларга оҥоһуллубут бу рассада олордор анал бутаркай уус оҥорбут бэйэтэ токуйдаан таһаарбыт рассада олордор мала буолар. Манныттан тэҥинэн 33 рассаданы биирдэ ылан олордон кэбиһэллэр буолла дии. Да, да. Да, Олох этэргэ дылы маны токуйдуохха наада буоллаады бу маннык барытын айан таһаарга хайдах гыннахпына табыгастаах уонна түргэн буолуоҕай диэн. Оннук аа. Ону да дьон үлэтин чэпчэппит кыдьаас. Бу эйиэхэ бу тэлгэһэтигэр баар дуу эбэтэр хантан эрэ тигистэ дуу? Суох, миэхэ бу дьоннор аҕалан биэрбиттэрэ. Эһэҥ киэнэ сылдьар диэннэр. Урут көрбөтөх дуу. Баҕалан биэрбиттэрэ. Дьэ, хайа баҕарар нэһилиэккэ бу дьэ историяны кэрэһэлиир мал-хал үгүс буолуохтаах. Онтон биһиги уонна бу Үөһээ Бүлүүгэ ыаллыһытар Кэнтик нэһилиэгэр ыалдьыттаатыбыт. Манна оттон биллэрин курдук бу Кэнтик нэһилиэгэ Чап уустарынан биллэр. Манна ону биһиги бу Чап уустарыгар бу Таркай уус иэнигэр биһиги ыалдьыттаан аастыбыт. Бу Үөһээ Бүлүү улууһа уопсайынан даҕаны чап уустарынан аатырар. Маныхаттан биһиги дьэ хайаан даҕаны бу уустар олохторун, дьаһахтарын, кинилэр үлэлэрин көрдөрөр түмэргэ ыалдьыттыырбыт саамай оруннаах дьаһаныбыт. Онон билигин биһиги дьэ бу түмэргэ көрдөрүөххэйиҥ, бу түмэлбитин олох ураһа быһыылаах, тутуулаах түмэл оҥорбуттар. Манна биһитини түмэл дириэктэрэ Дмитрий Николаевич дьэ көстөр. Дмитрий Николаевич, үтүө күнүнэн! Дьэ, оттон сүрдээх үчүгэй түмэлгэ кэллибит буолаа дьэ манна. Чап уустарын кэпсиир буоллаа дии бу түмэлбит. Чап уустарыгар аналлаах музей бу, уустарга бу архивыналлаах. Ону буола киирэ түһээкин кытта бу аатырбы били Тимофей Степанов хартыыналара тураллар. Уустарга аналлаах хартыыналар барыта 11 хартыына. Дьону көрөөччүлэрбит көрүөххэйиҥ эрэ бу маннык бу Тимофей Степанов бу хартыынаны көрүөххэйиҥ. Алларатта хаҕаланар ити. Аллара ийэ кыыл тиийэн ити кутай бахсыттыгыла турара көстөр. Бу кутун, хара тааһыгар иҥэриллибит уус кутун, онтукатын аҕалан иитийэхтии олорор көстөр. Онто ити үһүс хаттыына буоллаҕына ити туга эттэтиитэ аҕаланар. Онто уже уус буолан туохтаабытыгар уулуу уус төрөөтө диэннэр ол тоҕус харахтаах уохапчы туттара тураллара көстөр. Онтон буоллаҕына бу буоллаҕына туохтара били көмөрү бэлэмнээһин мас чоҕун. Онтон ол омуннукка ол били уһаарар оһохторо турар. Онтон болголору хостуу сылдьаллара. Ол ынырааҥы буоллаҕына ол били таастарын тиэйэн иһэллэрэ көстө. Дьэ, онон күндү көрөөччүбүт өскөтүн эһиги Үөһээ Бүлүүгэ кэллэххитинэ бу чап уустарын туһунан кэпсиир түмэлгэ хайаан даҕаны ыалдьыттаарын диэн эһигини барытын ыҥырабын. Манныттан бу чахчы даҕаны Тимофей Степанов уруһуйдарын көрдөххөттөн аҥардас бу уруһуйдары да көрөн киһи үргэтэ көтөҕөллөр уонна хадара олох киһи дуоһуйар. Манна дьарыттан. Оту маны дьэ кинилэр уустарбыт тутта сылдьыбыт маллара халлара дьэ үгүс буолуохтаах. Туста сылдьыбыт маллара быһыыталлар холобур. Бу кытаҕастара, көмөрдөрүн буккуйаллар, лаппаахылара кинилэрэ сыталлар. Уонна буолла хаамай тутта сылдьыбыт күөттэрэ бу турар. Бу буоллаҕына икки камералаах күөт, инньэ гынан буолла постоянно үрэ турар. Биирэ үрэ кэмэ биирэ халгын ылар. Инньэ гынан били кыһаларыгар уонна куһаарар оһохторугар основном туттар тохтара. Биһи тимир турудаата быһыта. Бу тимири ханталаллары? Маны буоллаҕына ити өрүскэ, Бүлүү өрүскэ кытыытыгар баар. Кыһыл хайатта хаҕалаан тоҥуо төрдүгэр диэри. Уонна тоҥуоҕа манна харгы буолан таххаһыталлара. Ону хомуйаннар уонна ол элбэх буолан манна основной онон уһаммыттар. Бэйэлэрэ уһааран ылбыт туохтарынан, тимирдэринэн. Бу көрүҥүтүй бу? Хайдах курдук үчүгэй? Уһаатты сүйэттэн чэ основном хаҕалаан. 16 19 үйэҕэ ааттан ааттана сылдьыбыт уонна бүтэһик туохтар мала сэрии кэмигэр түмсэннэр туохтаабыттар. Түөрдүн икки сылтан түөрдүн алтаҕа диэри тимир уһаарбыттар. Ол кэнниттэн хүйтэ сылдьыбыта, онтон бу билигин буоллаана ууспут ассоциациялаахтар манна. Олор буоллаана мунньустаннар ити туохтаабыттара. 2017 сылтан Эмиэ бэйэлэрэ тимирдэрин уһааран ылбыттара. Ол онтуктарынан ону-маны барытын туттар тэрили тугу быһаҕы эҥин оҥостоллор, оҥороннор инньэ гынан онон аатырдылар иһиттэрэ. Ону көлүөнэттэн көлүөнэ хаҥардыллан кэлэн эрэ. Оттон бу чап уустара хантан кинилэр бу төрдүлэрэ төрүттэрэ хантан кэлэр кинилэр? Төрүттэрэ буоллаҕына тыычал төүс уҥа сүүйэ бүтүүтэ кэлбиттэр манна. Основном Намтан уонна туохтан Хаҥаластан. Ото кинилэр бу ити биһи иннинээҥи бу таһаралабыта даан кэпсээппитинэн сата уустарын кытары туом ситимнээхтэр. Ситимнээхтэр барыта биигэ кэлэн баран тарҕастахтара дии. Күн бастакы күнкү туга бөлөҕө диэн кэлбиттэ, онтон ким бөтөҕө кэлэр хас да бөлөх кэлэр. Онтон була основной күнкү бөлөҕө бу биһиэхэ кэнтикиригэр олохсуйбуттар. Ити үөһэ билилэ хорохтору буоллаана уҥуор туораабыттар. Олор буоллаана атын ааттаахтар, үөдүгэйдэр иим диэннэр, онто били нам үөдэйэҥин барыта онто кэлбиттэр. Үксүлэрэ ол намтан кэлбиттэр. Манна кэлэйдэн. Ону били намнар чаптара биһиэттэрэ эмиэ төннүлэрэ уустара онто хаҕалына. Дьоннук эбит. Отон дьэ бу болгуолары бу дьабаты дии. Бу буоллаана 1942 сыллаахха тимир кэлии тимир бүппүтүгэр онно Бэллэҥ Энтэй ууһу Васильев Иннокентийи көрдөһөннөр оруйон халалтата көрдөһөннөр бу тимир уһаарарга тохтообуттар. Ону оруона ити икки оһоҕу туруорбут. Уонна размерын кыра гыммыт кини хоруйан били транспортировката чэпчэки буоллун. Бу хүүс чака киилэ яһаннаах болгуһытар. Дуо, бу хүүс киилэлээх хытар. Мана көтөҕөн көрүөххэ сөптө. Көтөҕөн көрү. Кыайарым да кыайбатым. Тутара баҕас дьэ. Эсэ у транспортировката чэпчэки буоллун дьэ кыра гыммытта. Хайдах маны кинэ тута хасыбытар олох. Дьиҥнээх тохтара буолла өссө күүс киилэ буолар. Оны хайдах улуус табылдаах үһүгэ дьаларын тукана. Көтө көтө көрбүккү таҕаскы парбыт. Оны иилэн бараннар. Ээ, маны көтөҕөн тахалар. Ай, кы оло мен оны кыайбатым ди бу. Нэһиилэ удумаҕатым бана хамсатан эрэ көрдүм. Уонна олох Алгыбы киирэр, чүбүт-чүбүт. Олох айбы бу баччалааҕар да көрүөҕэ хэрирэх халох. Алта бу туохтарынан барыта оҥорбут туттар тэриллэрин иһин барытын бэйэлэрэ оҥостоллор бу. Бу гаечная күлүһүгэр тиийэ бэйэлэрэ оҥороллор. Онтон бу буоллаҕына били туохха резьба түһэрэр миэчиктэри баччакы буолта таһаҕалаан төһө баар улахан буолтаҕа түһэрэр пластиналардаах. Дьэ төһө бу хас сыллаахтан хаҕалаан дьэ бу маннык чап уустарын малларын хааларын муһуу түмүү хаҕаламмытай? Алтыаны сылларыттан хаҕалаан мин аҕам Боотулууттан манна учууталынан ананан кэлэр. Уонна ол кэлэн баран мантан дьэ алтыаны сыллартан хаҕалаан туристическай куруһуок тэрийбитэ бастаан, онтуктара улаатан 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 куруһуок муннуга этэ бастаан, онтон улаата улаатан музей буолбута, 75 сыллаахха музей ылбыттара, оскуола музейа диэн паспордаммыттара. Онтон тоҕуон биир сылга диэри Плия Алиин оннук маннык буола сылдьыбыта. Онтон билигин 2006-тан туох буола турар бу Чабустра историко-этнографический музей диэн республиканский государственный музей. Отон дьэ бу чап уустарын кинилэр удьуордарын хаҕааччылар диэн бу кентик нэһилиэгиттэн үгүс буолуохтаахтар билигин. А билигин уже ол эппитим курдук ити тимирдэрин уһааран ыланнар ол тимирдэринэн бэйэлэрин оҥороллор. Уже онтуктарын атыыга таһааран иин. Олох түмэлбит үнүрүк үчүгэй бу маннык хаҕанан бара турар бу манар биле. Эргээйи музейын хаанта дьэ Хаҕанааҕы дьалалар тураллар. Оттон манна киирдэххэ буолла били уустарбыт хаҥа оҥоһуктара холкото манна баар көллөрүгэ таххан тураллар. Бу буоллаҕына бу бэйэлэрэ уһаарбыт тимирдэринэн бу сүгэ оҥороллор. Бу былыргы үһүгэни маныгы булан ылбыттар этэ бу. Уонна маны түктэннэр бу бэйэлэрэ үгэ охсубуттар. Он тохсус үйэтээҕи диэн көрүттэ бу. Тохсус үйэтээҕи үгэ. Көрүҥ эрэ бу хайдах курдук булар үгэнитин оҥороллор этэ он тохсус үйэ бу маннааҕы олохтоох уустар оҥорбуттара дии. Онтукаларын дьэ бу удьуордара бу халҕааннар бу маннык үчүгэй ба сыдьааннара халҕааннар дьэ бу үчүгэй баатык бу оҥорбута көрүҥүчү хайдах курдук тутарга даҕаны олох оһуобай дьэ олох киһи хамсанарыгар туттарыгар хаптарыгар. Олоҥхо ыһыаҕар бараннар миэстэҕэ тиксибит туохтара батыйалара сытар уонна бу буоллааны хаатаҕан диэн ааттанар кылыс. Ону буоллааны маны тохтууллар оҥороллоро буола Бүлүү Ыстараатына музейга бар биир кылыс. Ол тиийэн ону тиийэн көрөннөр хайдах быһыылааҕын моһуоннааҕын көрөн бараннар үтүктэн оҥорбуттара сылдьар. Ону буоллааны ити кыргыз сэрии туга буоллааны кылыс игин отой аҕыйах республика аҕыйах устукаба. Онто биһиэхэ бу биһи диэки ол Бүлүү Ыстарабата баатына музейга бар. Онно тэһигэ ол. Дьаранан күндү көрөөччүбүт өскө. Уоллааны оҕолорго нааннар бу туох оҥорбуттара. Хотуур. Хотуур, хаха хотуура. Нууччалыыта горбуша били үөһэннэн эргитэн аҕалан охсот хотуурдара. Ону били МПК кытталларыгар исписээлин оҥорбуттара. Оҕолорго анааннар. Дьонун күндү көрөөччү бүтүөскөт нэһигэ үөһэ бүлүүһэ кэллэхитинэ олох бу кэнтик нэһилиэгэ кэлэгитин олох бириэмэҕитин кэччэйэйэххит олох хайаан даҕаны кэнтик кэлэн аһаарыҥ онно көрүҥүтүй бу билэмэ микрофонман туруору манна бу олох кылыһы эһэ тутан да көрүөххүтүн маннык олох билэби киинэ курдук көрдөххө дии олоннору үчүгэй тутан туран маннык хааскаара түһүөххүтүн маннык гынан олох просто самурайдар курдук туттан туран олох олох Маны туттаҕа аһартахтара дикиннэр. Кыргыз кэмигэр туттар туохтара. Оны били мучала кэлэн бараннар кыргыз сэбин бобаң аспиттер этэ. Оны дьоннор барыта үксэ кисте аспиттер. Инне гынаннар эти олақ аҕыйах. Онто бу батыйаны боллааны туттар тэрийбит диэннэр күгөннүгэр туттабыт диэннэр ити улаханы хаалларбыттар. Онон билигин батыйа элбэх, ити кылы сигин атай аҕыйах. Бу хайдах курдук олохтоох маастарда. Бэлиэтэ. Уус бэлиэтэ бу. Ол иһин тахадара ти көрдөхпүнэ бу маннык үс быһыылаах ити бу кылыспытыгар эмиэ бар дии. Бу ата бу олохтоох ууспут Байбал Константинов оҥорбут үлэтэ диэн бу манан дьэ эһиги өскөтүн ханна эмит быыстапкаҕа дьон көрдөххүтүнэ дьэ бу ээ бу олох били чап уустарын хыдьаана Көстөкүүнэ Байбал оҥорбут эбит дии дьэн дьэ билиэх тустааххыт олох. Алтан кыбытыылаах. Бу сүгэтигэр эмиэ баар манна. Ылан көрдөххүнэ эмиэ баар туоҕу. Дьэрэ. Баһыгар сылдьар. Эмиэ бу Константинов оҥордо диэн. Онто бу буоллаана ассоциацияларын бэлиэтэ, уустарын киэнэ. Ону түһэрэллэр ити. Чап Бүлүү үөһээ Бүлүүгэ туохтар уонна чабуустарын туохтара ыйааннара. Ону буоллаа туохтара буолла бу хаары оһохторо ойууламмыт уонна баллара тыа хуруктара бэчиттэрэ баар. Өссө итин манна үчүгэйдик түспэтэ итиннэ кыптый хаҕыгар үчүгэйдик көстөр. Бэчээттэрэ. Онон дьоттон хин биир хайа баар өскөтүн эһигиттэн бу чап уустарыттан тардыылаах туох эмит оҥоһуу ханна эмит көрдөххүтүнэ бу маннык бэлиэлээх буолла бу маннык бэлиэлээх буолла даҕаны үс алтан туохтаах дьон буолара кыбытыылаах буоллаҕына дьэ көстөкүнү байбал үлэтэбит диэн эһиги тута билиэхтээх олох чахчы олох тутарга хабарга олох үрдээх үчүгдүк оҥоһуллубут үгэ буолар туманы этеттиир чуккалара турар ону били ыһыллаабатын диэн маны иилиллэр ити тимиринэ аа төбөлө охтор буолахтар эбит онон дьэ күнү көрөөччүбүт эһиги өскөтүн үһэбилүгэ кэллэххитинэ хайаан даҕаны бу чап уустарын музейыгар кэлээрин диэн эһигини барыгынарабын манна Биһиги бииргэ буолбуттар биһиэхэ барыгытыгар ис сүрэхпититтэн махтанабыт, өрүү саха телевидениетигэр бииргэ буолун. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ дьарыгынан салҕыы күрөйдээн иһиэҕиҥ.